Холобур, звездныйдаан баран, онно-манна түбүһүөхпүтүн син этэ. Недостаточно үчүгэйбин, недостаточно талааннаахпын, недостаточно үчүгэйдик ыллыыбын. Туохтан кыбыстаҕыный, холобур? Төһөнөн элбэх киһини кытта алтыһаҕын, төһөнөн эн маннык арыллыаххын сөп. Хайдах эрэ ити пандемия кэнниттэн наһаа куттанар буолбуппун. Кыра да үлэни эһэнээмэн диэхпин баҕарабын. Күүс хантан ылаҕын эбээ? Эһиги аттыгытыгар наар маннык эһитини поддержкалыыр дьоннор баар буолуохтарын наада. Туох буолара биллибэт диин Ту-ту-ту. Билигин бэйэҕин хайдах бааргынан сөбүлүүгүн дуо? Ситиһии төрдө, ситиһии төрүөтэ туохха хатарый? Бу сылга иккис биирим хаҥатаххын эрэр, кыратык оттон уһууртыыр диэххэ наада, бэйэм даҕаны ахтан кэллим уонна бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта кини ырыаһыт, кини ырыа айааччы, кини режиссер, кини предприниматель, Кини Варя Максима. Варя, үтүө күннэн. Үтүө күн буолуохтун. Оннутун адьаха түргэнник ыҥырыыбын ылынныҥ аха. Адьаха түргэнник уонна бу маннык ылыннахтарына мен хардара маннык ханыыбын да наһаа түргэнник решениени ылыналлар эбит диэн. Оннук аха. Тоҕо диэтэххэ ханна кэлэргин да билбэккин, тугу ыйытыахтаахпын да билбэккин де. Онно түргэн маады миэхэ сүбэлэҥҥин биэрбиккэр эйиэхэ махталбын тиэрдиэм бастаан. Эйиэхэ махтал ыҥырбыккар. Уонна билигин наар маннык диибин. Ис сүрэххиттэн аһаҕастык, олох улахан долгуйбакка аһа, аһаҕастык. Уонна билэбин эн бу куорат оҕото быһыытынан, куоракка улааппыт быһыытынан үгүс нуччалыы тыллааххын. Онтон эмиэ куттаныма. Уонна бу көрөөччүлэрбиттэн эмиэ көрдөһүөм этэ, наһаа бу элбэх нуччалыы тылы кыбытаҕы тигин диэн наһаа баалаабаккаҕыт ис сүрэхпиттэн аһаҕастык кэпсэтиэххэйиҥ. Уопсайынан бу сахалыы биэрии буоларын билэн, хайда эрэ бастаан аккаастанаар гыммытым. Онтон чибэйим бэйэбэр хайда эрэ вызов биэрбитим, ол иһин тобу кэлэн олоробун. Махтал. Коллективные вечера в уютной обстановке. Пять премий «Пальмовая ветвь» ресторанного бизнеса. Первый ресторан в Якутии с высокой сибирской кухней. Мы с радостью ждем вас. Аврора. Хайа баҕа киһитэ билсиһэригэр хантан төрүттээҕин, туох төрдүлээҕин, төрөппүттэргин, бииргэ төрөөбүттэргин баһаалыста. Мин бэйэм Дьокуускай куоракка улааппытым, төрөөбүтүм. Дьонум Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээхтэр, мамам да уонна папам. Мамам Чүүйэ, папам Майа. Бииргэ төрөөбүттэр биэспит, түөрт кыыс, биир уол. Самый ортото мин золотая серединка буолабын. Оскуола манна үөрэммитиҥ? Хас оскуола? Биирис оскуоланы бүтэрбитим. Отут биирис оскуола. Олох нууччалыы оскуола этэ да? Олох нууччалыы, тоҥ нууччалыы, тоҥ нууччалыы кылааска үөрэммитим. Тоҥ нууччалыы оскуолаҕа оскуоланы бүтэрдим. Оскуола сылдьаҥҥын хайдах оҕо этигиний? Төһө сытыы дуу? Оҕо эрдэхпиттэн мөлтөх харахтаах этим. Ол иһин оскуолаҕа оннук маннык яркай им буолбатаҕым, просто туох соҕус этим. Забитай им баҕайы, уверенная оһох баҕайы этим. Комплекс соҕус. Комплекстаах этим. Аха. Нар бастакы партаҕа олорор этим. Онна доскаҕа вообще даже бастакы партаттан көрбөт этим. Аха. Ол иһин хайда эрэ үөрэхпэр иһин улаханнык кыһаллыбат этим. Ачыкы кэтэр этим. Ачыкыны ону оҕолор күлэллэр этэ. Очкарик, очкарик, ону кыбыстан уже кэппэт этим. Уопсайынан онну хыдьаарын минус 9 буола сылдьыбытым. Онно оннук ачыкыта суох сылдьар этим. Бэйэм хайда эрэ туохпар в своем мире сылдьар курдук этим. Тугу да көрбөппүн. Онтон бэйэм бэйэбэр туох Наһаа элбэх табаарыһа суох, улааппытым, ынырык комплекстаах этим, икки подругалаах этим, онно онтон ол подругаларым эмиэ ботаниктар. А то мин хайдара ботаникпын дии санаабытым, бэйэбин атын на самом деле оннук буолбатах буоллаа дии. Онно кыра эрдэхпиттэн эмиэ музыкальнай школаҕа үөрэммитим. Ол иһин ити музыка эйгэтигэр хайдара киирбитим бэйэтэ буоларын курдук этэ. Болохтаан курдук этэ. Музыкальнай школаҕа фортепиано кылааһыгар үөрэммитим. Оннуттан дьиэбэр наһаа дьиэбин сөбүлүүр этим. Биэс этибит дии. Ол иһин дьиэбэр наһаа үчүгэй этэ. Күлэн-үөрэн, ыллаан-туойан, үҥкүүлээн эдьиийдэрбин кытта, балтыбын кытта, быраатпын кытта наар маннык санаатахпына иһит сууйа тураарын, муоста сууйа сылдьаарын ырыа ыллыыр этибит. Ону маннык пластинкалаах этибит, туох проигрыватель, ону туох баар ырыалары наизусть билэр этибит. Онтон улаатан арыый да подросток буолан ынырык элбэх кассета атыылаһар этибит. Туох баар хаччыбытын кассетаҕа угабыт аха ити урут өйдүүрүм боло юбилейный диэн баар этэ дии. Онно туох музыкальный киоск баар этэ кассета бөҕөтө. Ону хас хаччык Хаччыбытын короче онно бартын уурар этибит, угар этибит. Нырык элбэх улахан фонотекалаах этибит. Онно ол туох бар ырыалар, кассетаҕа бар ырыалары бартын наизусть билэр этибит балтыбынан. Олох таахай меломан этибит. Оскуоланы бүтэрэн бараҥҥын хана тута сыыкын? Тохсус класс кэнниттэн директорым үүрбүтэ оскуолаттан. Аха. Отон уопсайынан ким да онно хайаабыт этэ. Наадыйбат этэ. Билигин санаатахха, туох өйдөөх бай оҕо этим. Хараҕым мөлтөх буолан, үчүгэйдик үөрэммэтэхпин. Онно оттон учууталлар ону вообще сэҥээрбэттэр. Онно хайдара двоечница курдук хананан үрүллэ албытым. Сөп, ону бэйэтэ директор оценкам куһаҕан, оннук маннык, ол иһин хатаан онус кылааска барбаккын чэ диэн баран музыка педучилищеҕа киирбитим. Иккис нүөмэрдээх музыкальнай отделениеҕа онно икки эдьиийим иккиэн үөрэнэн бүтэрбиттэрэ. Ол иһин хайда эрэ онно киирэрим эмиэ оруннаах курдук Аха, аха. Аны кырытеттин ди, кырдык тохтаан ылыым дити. Оҕо өтөн көрбөт буолаҥҥын, кыбыстаҥҥын эппэххин буоллаҕа дии. Хуох эппэппин. Ол иһин учууталлар эмиэ билбэттэр буоллаҕа дии. Бу оҕо көрөр дуу, көрбөт дуу диэн. Аны билбэт буолаҥҥын билиини кирдик информацияны туохтук мөлтөхтүк ылынаҕын көрбөт иһин буолан. Онто халтаан эйигин бу үөрэҕэ мөлтөх диэн ааттанаҕын буоллаҕа дии. Ону мин саныахпар билигин тиэти арыччы тупсаммыт билигин оҕолортон үчүгэй баайды хайыылар баһылаахпыт да оҕоҕо инник болҕомтону ууруохха наада диэн хас биирдии Обязательно, обязательно болҕомтону ууруохха наада. То самое главное төрөппүттэр көрүөхтэрин наада. Холобур, мин бэйэм бэйэбэр сылдьабын, кимиэхэ да эппэппин, холобур, кыбыстабын, маннык икки ылбыппын, тугу да билбэппин диэн кыбыстар этим этиэхпин төрөппүттэрбэр. Ону Сылдьар да сылдьар, туохха да хайаабат. Ол иһин наадыйбаттар этэ, бэйэм бэйэбэр сылдьар этим. Бэйэм онно баран туттарсыбытым музыкальнай училищеҕа. Оттон тугум экзаменым русский язык, русский языкка үчүгэй этим. Уонна музыка булла дии ыллаан, туох ритм, слух иин көрөллөр, онон кирдэҕим дии. Дьэ, бу легендарная Максима бөлөхтиэх. Эн ити музыка эйгэтигэр үктэннэҕин дии, музыкальный үөрэх ылаҕын, билии ылаҕын, музыкальный грамотнаһын, мен музыкант курдугуттан уже ситэн-хотон кэллэҕин дии. Максима хайдах тэриллибитэй? Оттон ити барыта училищеттан барбыта. Однокурснигым оччолорго Аполлон Томский этэ. Ынырыктааххай талааннаах продюсер этэ. Сорохтор билэллэрэ буолуо. Иксапы, Игорь Егоровы игин таһаарбыт уол. Отон уопсайынан бэйэтэ талааннаах бай уол этэ. Чөп байтык онньуур этэ фортепианонан олох виртуозно диэххэ да иһин. Бэйэтэ Тухтах баҕайы этэ. Харизма. Харизмалаах, аха, уонна ынырык целеустремленный. Ону сөбүлүүр киһитин сөбүлүүр аҕай. Ону мин однокурснигым буолан олох хайыыр этэ. Варя, эн наһаа үчүгэйдик ыллыыгын, эн ыллыаххын наада. Эн вообще эми өссө ырыа да суруйуоххун наада диир этэ оччолортон. Мин онно вообще да ырыа суруйуом диэн вообще санаа да суох этэ. Холобур, мин чэ уже улаат улахан киһи буолан баран суруйар буолбутум. Аха. Кыра эрдэхпиттэн суруйбат этим. Ону оттон мин эйигин кытта биир үчүгэй барыһытыкты билиһиннэриэм диэбитэ Аполлон ол ырыаһыппыт Николай Донской этэ. Ону Николай Донской кытта билиһиннэрбитэ. Николай ыллыырбын истэн. Туохха ыҥырбыта бык вокаллата хаҥа альбомугар Эдэр бандьыыт сүрэҕэ диэн хаҥа альбома тахсан эрэр этэ. Сөп. Ону баран записьтаммыппыт студияҕа. Студията музыкальнай училищеҕа баар этэ. Кини студията буолбатах буоллаа дии. Яша Александров билэрим буолуо эмиэ аха бэрт дьикти запистыыр этэ оччолорго кабинеттаах этилэр музыкальнай училищеҕа. Онно наар ким олорооччу биир киһи олорооччу сөп косынкалыы косынкалыы олорор биһиги запистанар бириэмэбитигэр онтон билбиппит бүөккэ бүтүрүөп эбит наар олорор истэн олорор эбит сөп онтон альбомун уже запистаан бүт хас да күн запистаабыппыт киду үстүк күнү Онно туох диэн ыйыппыта кыргыттар уже бүтэрбиппит кэннэ кыргыттар миэхэ эмиэ биир ырыаҕа бык вокаллыыгыт да эһиэхэ оччоҕуна мин фонограмма оҥорон запистыам ырыаҕа диэбит курдук аха бартерым билиҥҥи тылынан биир үөрэ көтө буллахпыт дии мин балтым Рита онно дьүөгэбит Иранар бииргэ сылдьар этибит Онно дьэ да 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 диэһидьэр оҕолор этибит онно за любой кипиш баҕайы. Онтон записьтаммыппыт ханнык ханнык этэ муударай санаа быһыылаах этэ. Бастакы ырыа. Бастакы ити бык вокаллаабыт ырыабыт. Онтон дьэ ырыабытын оҥордо. Билигин билигин диэн ырыа. Оччолорго Бүөккэ бэйэтэ аранжировка оҥорор этэ. Онно аныгылыы хайда эрэ толкуйдуур буолан биһини биһини көрөн биһитини биһиттэн иэйии ылан диэбит курдук сөп аныгы соҕустук оҥорбута. Онно туох диэххэ сөбүй рейв им баҕайы стиллээх этэ. Онно оттон запистанан хайда эрэ барыта дальше бара турбута. Биир эрэ кэнниттэн икки сыры Харчааны икки сырыабыт, Харчаананы маннык ами аныгылыы оҥорон записьтаммыппыт. Онтон дьэ дальше, дальше, дальше хайдара маннык баран хаалбыт этэ. Ити ити бириэмэҕэ шоу-бизнес да диир буоллахпытына да оччолорго биһигиттэн саха эстрадатыгар диэххэ дии. Олох просто тоҕо көтөн киирдэххитчи. Максималар, олох максима бартан тыһы тура хас биирдии радиоттан быт туохтан барытыттан ону кассеталар дии кассеталар оҥорон таккала кассета бөҕөтө тарҕанар уонна бу бастакы дети биллиилээх буолар игин диэни хаҥа чувствуйдаабытыҥ буолуо дии аан бастаан билли онно төттөрү ханаан көрөрө бile максимаҕа аан бастаан биллиилээх буоларгытан хайдах ылыммыккыный Оттон Ырыабыт суд городогунан баран истэхпитинэ общагалартан үөһэттэн музыка тыаһыр биһи ырыаларбыт тыаһыыллар этэ. Онтон дьоннор уже билэр буолбуттар студент оҕолор максималар максималар. Онно оттон концердарга особенно ити гастролга сылдьаарын оҕолор олох просто фанаттыыллар этэ. Онно оттон автограф бөҕөтө биэрэн, хаартыска бөҕөтүгэр түһэн диэбит курдук аһаа. Дьэ оннук тухпайт олох Майкл Джексон курдук хананар этэ. Онон оннук уровень курдук холобур кэпсииллэр этэ зрителлэрбит, көрөөччүлэрбит. Бу ити Пугачева маннык телевизорынан көрдөрөллөр бутта. Майкл Джексоны көрдөрөллөр, онтон эһигитини көрдөрөллөр. Биһиги эһигини олох тухары кинилэр уровеньгар баар курдук көрөллөр эбит дьоннор. Ото биһиги манна оттон Саха сиригэр Сылдьар буоллахпыт дии, то Саха сирэ биллэн туран наһаа улахана суох киһитинэн оттон син революция оҥордохпут дии бу туохха аныгылыы музыкаҕа. Туох курдук буолбута да? Бу холобур ханна да тиий барытын билэллэр. Ханна да тиий Ханна да тиий бары билэллэр. Бу Максималар сылдьаллар. Инник билиҥҥэ ла атын Максималар. Билиҥҥэ дыла. Ханна да билиҥ да киирдэхпинэ бары билэллэр. Атын син оҕолор уже билбэт буолбуттар, хайда эрэ эмиэ үчүгэй бай. Уже хайда эрэ бэҕин кырдьаҕас иҥин курдук ханана. Билигин да. А так бары билэллэр. Онон орохтор оҕолор иһин билэллэриттэн дьиктиргиибин хороҕор. Эдэр оҕолор иҥин биллэхтэринэ. Эдэр оҕолор иҥин биллэхтэринэ. Антон ти бэйэ кэмҥитэ маннык туох иһин курдук буола сылдьыбыта туох тунчулы тахпына звездный. болезнь диэн ааттыыр буолла да, кырдык бэйэни билинии оҕус курдук туох оннук Онно биһиги махталбын тиэрдиэм этэ Бүөккэҕэ. Нар биһитини маннык хайыыр этэ маннык звездаламан простой буолуоххутун наада. Ону билигин уже сааһыран диэбит курдук өйдүүбүн ол тылын наада үчүгэйдик эппит эбит. Холобур звезднайдаан баран онно манна түбүһүөхпүтүн син этэ. Оннотон уопсайынан көрөбүн билигин неокрепший психикаҕа, психикаҕа ити звезда буолар оҕолор хайдах дьаабыланаллар диэн диэххэ диэххэ этэ буолуо да. Ата мен хатан уйуттубакка иҥин булла. Аха, ини уйунукка надо булла ди. Сатан уйар эрэ киһи дальше үлэлиир, сайдар. Аны көр, урут нар ырыһаттар эрэ буоллаҕына биһиэн оннук этебетте да. Биллэр боллуң да артистар эрэ, онно ырыһаттар. Билигин ким баҕар блогердар. Эмиэ таҕыстар. Дьоно аны эти блогерсты диэн эмиэ хаҥа кэллэҕэ ди. Кинилэр эмиэ просто эти олох андай да барыта билэр буолла дии. Аны эмиэ уйуна үөрэниэх. Оннук аха. Эмиэ наада буолла просто дигиттэх. Уонна бу бэйэҥ була ырыа матыыбын хоруйар эбиккин. Ити хайдах хаһаҥыттан хаҕаламмытай уонна хайдах осыанан кэлэр, хайдах уруллар? Хайда эрэ бэйэм ырыан суруйуохпун наһаа баҕарар этим. Онтон биир момент баар биһиги онно кэргэмминээн ыарахан кэмнэр этэ туохпутугар отношениябытыгар. Ону разводтаспыппыт игин аха. Ол бириэмэҕэ хайда эрэ маннык бэйэбин арыллыахпын наада диэн хайда эрэ маннык чувство баар этэ. Ону бастакы ырыам Умун миигин диэн этэ. Наталья Михалева Сайа тылларыгар ну, сборнигын атыыласпытым быһылаах. Ону листайдаан хайда эрэ көрбүтүм. Ити хоһоонун Умун миигин диэн. Онно ити хоһооҥҥо сразу хайдэрбээтэ ырыа тахсан хаалла. Онно баран Бүөккэ көрдөрдүм. Жестко кыбыстар этим. Тиийэн иһитиннэрдим. Ону киһим хайда эрэ үчүгэй баайдык ылынна. Фу, хата наһаа хайаабатах эбит, наһаа бездарность иһин буолбатах эбиппин дии санаатым бэйэбэр испэр. Тохто диэн эппэтэ, онно ол ырыабын оҥотторон таһаарбытым. Ити самай бастакы ырыам этэ. Онтон иккис ырыамын эмиэ ол же кэмҥэ почти түүл диэн ырыаны суруйбутум. Музыката киирбитэ бастаан. Музыката киирэн чүпэ тыл, тыл булуохпун ханна да суох этэ, туох да түбэспэт этэ, сөп түбэспэт этэ хоһооннортон. Онно Михаил Семеновка эттим. Хоруйан да тыл, тыл, тылларда миэхэ. Ону аа баран булан көрөн, музыкатын маннык ыллаан ыыттым. Оччолорго диктофонунан хайдахты өйдөөбүппүн. Оннотон аҕыйах кэминэн ыыппыта тылларын Вау, наһаа үчүгэй тыллар буолбуттар диэн бэйэм үөрдүм аҕай. Дэр бэйэтэ бэйэтэ астыммыта уонна инник тыллар тахсыбыттарыттан. Дьэ онно фонограмманы кимиэхэ оҥотторобун диэн Лэкиэскэ биэрдим. Ону Лэкиэс эмиэ үчүгэй баайытын оҥорбут, үчүгэй баай фонограмма оҥорбут этэ аранжировка. Ону хайда эрэ барыта ровно сөп түбэспит курдук. Ол музыката, тыллара, аранжировката, аны записьтана турда записьтанар кэммитигэр олох просто Лэкиэстин иккиэн маннык записьтан турар буллаам дии ол хадара записьтана бара маннык ынырык туох поэта энергиялаах поэта бэйэтэ сэнэн диэри оннотон таһаарбыппын кэннэ олох ынырыктаах хит буолан хаалбыта оннотон мин уже билигин визитный карточкам курдук буолан хаалбыт ити ырыа Атын ити эттиҥ дии ити ырыаны аамахтан көрдөрө тиийэрбэр кыбыста-кыбыста тиийбитим диэтиҥ дии. Араһанаан көрүй ол кыбыстаргын кыайбатаҕыҥ буоллар ити ырыа төрөөмүөн да этэ дии. Туохта биир да ырыа төрүө суох этэ. Аны туохтан кыбыстаҕыный холобур? Отун бэйэм туохпуттан бэйэм уопсайынан уруккуттан уверена оһохпун ити оҕо ырыттахпыттан сылдьар испэр Хайда эрэ мин Недостаточно үчүгэйбин, недостаточно талааннаахпын, недостаточно үчүгэйдик ыллыыбын, недостаточно маннык кыраһыабайбын иин диэбит курдук, недостаточно туттабын-хаптабын сценаҕа, инник постоянно маннык олорор бу манна испэр. То билигин уже түрдэммин туолан баран уже биллэҕим дии туох аха ити барыта ынырыктык мэһэйдиир. Ол иһин хайыахха наада. Самоуверенность самоуверенностькын кытта үлэлиэххин наада, үрдэтиэххин наада. Отун уопсайынан туох стабильный самооценкалаах буолуоххун наада, адекватно көрүөххүн наада. Холобур, эмиэ крайность баар мин мин манныкпын, маннык ынырык самай үчүгэйбин, онно на самом деле туох ырыын простой им баҕайа Оннук эмиэ буолуон эмиэ талаана хооххун туох сымыйанан көтөҕө хатыыгын эмиэ крайность дии саныыбын син бир хотя адекватныйдык бээтин бэҕин ылыныахтааххын онно бэҕин оттон дьоҥҥо уже тириэрдэр буоллаҕын дии маннык стабильнай самооценкалаах. Буолуохха наада. Оттон уонна кирдик этэллэр дьэ барыта туох баланс. Холобур эттиҥ да баар аһары бэйэни олох боруоста хайҕанааһын да олох кирдик хороҕор хуоҕу даҕаны баар курдук киһи кэпсэнэр буоллаҕа дии. Хороҕор буоллаҕына баргын ол кирдик намтатаҥҥын сыта эттэххэ дии. Барыта тэҥнэбилгэ хаттаҕа дии. Те онно ырыа ити музыка хуруйарыҥ атын дьоҥҥо хуруйан биэрэҕин Оннук баар дуо? Атын оннук суруйбаппын. Туох кинилэргэ хоруйбутум биирдэ ити айыы уолугар Эльвира диэн персонаж баар этэ дии. Онно мин сулуспун диэн ырыаны суруйбутум. Эмиэ хайдара үчүгэй баайдык табыллыбыта. Ол кэмҥэ тоҕоонус сыллардаахха буоллаа дии. Онно онно сөп түбэһэр матыыптаах хайдара тыллардаах буолуон наада буоллаа дии. Онно эмиэ матыыбын суруйан баран кимиэхэ Виктор Хономукуолугар биэрбитим тылларын суруйтара үчүгэй баайдык эмиэ суруйбута. Онно ол ырыаны Ильяна Павлова ыллаабыта. Ото билигин мин бэйэм эмиэ ыллыыбын. Тоҕо диэтэр оттон ырыа ылланыахтаах буоллаа дии. Холобур Ильяна актриса быһыытынан театрдарга оонньуур наһаа оннук ырыанан улаханнык дьарыктаммат ол иһин оттон бэйэм репертуарбын ылбытым. Дьэ предпринимательство эйгэтигэр хайдах кэлбиккин? Ырыанан эрэ буолбакка, сорох киһи кирдик ырыанан эрэ сылдьар дии. Ырыа ыллыыллар, ырыа ыллыы-ыллыы эрэ сылдьыахтарын иһэр. Эн буоллаҕына, мин көрөрбүн олох ырыанан эрэ буолбакка, араас эйгэни эмиэ барытын боруобалаан. Ти боруобалаан көрөр эбиккин. Онон предпринимательство эйгэтигэр хайдах кэлбиккин баһалыста. Уопсайынан туох диэхпин баҕарабын төһөнөн элбэх киһини кытта алтыһаҕын, төһөнөн эн маннык арыллыаххын сөп. Холобур, мин таспар ынырык элбэх араас-араас эйгэттэн баар дьоннор буллаа дии. Онно ырыаттар эрэ буолбакка, предпринимателлэр да бааллар, писателлэр да бааллар, оттон простой да дьоннор бааллар. Хайда эрэ кинилэр кытта алтыһан, хайда эрэ оннук проект син биир төрүөн сөп. Холобур, бастакы проекпыт, проегым ити Сайынан хаччы өттүнэн хайыр буллахпыт материальное положениены маны күрдэтээри. Арый да маннык көҥүл буолуохпун буолуохпун баҕарар этим наар то свобода диэбит курдук сөп. Тут хаччы эмиэ ынырык тутулуктаах буоллаа диэ материальный базан. Ол иһин наар мин хаччыр өттүгэр көрөр этим. Холобур, бу манан дьарыктаныам, миигин билэллэр, ол иһин атыылаһыахтара диэн тугумет ханыыр этим. Бастаан маҕаһыын арыйбытым, Лиза Газизовалын кыракый маҕаһыын арыйбыппыт. Кытайга баран үчүгэй бай таҥастары аҕалан манна атылыр этибит. Уопсайынан үчүгэй бадык баран испитэ. Только наһаа иккиэн занятой буоламмыт, хайдах эрэ болҕомтобутун улаханнык уурбатахпыт ити проекка. Ол иһин кыратык маннык үлэлээн-үлэлээн баран саппыппыт. Үлэлэтэн. Онтон ити концерт иһин оҥоробун динар. Бэйэм сольный концертпын иһин. Ону Миша батюшкиным көрсөн билсиспитим. Ол кинилиин алтыһан. Концердары тэрийэр буолбуппут. Оччолорго өссө бастаан Женя Хлопковтыын игин, аха. Онтон Женя Хлопков барахсан бара барахтаабыта дии. Онтон ыла Мишалыын иккиэн оҥорор этибит концердары. Уопсайынан Женя үчүгэйбээтик эмиэ үөрэтэн маннык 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 диэбит курдук опытын маннык бэрсибититтэн олох махтанабын. Онно ити кыра-кыралаан концердары оҥорор этим. Хайда эрэ наһаа коммерческай диэнтэн мин уопсайынан хайыыр этим. Уопсайынан хаччы өттүтүгэр эмиэ ынырык странный да толкуйдуур этим. Кыбыстабын элбэх хаччыттан хайдах эрэ аха бэйэбин маннык хайыыбын останавливаю как будто диэбит курдук хайда эрэ оннук куттанабын хаччыбын хатан үчүгэйдик туһуммаппын. Оннотон ини хыдьаарын эмиэ элбэх проект оҥоһуллубута. Онтон Мишалын эмиэ журнал таһаарбыппыт «Звезды Туймаада» диэн истибитим болу, аахпытым болу. Эмиэ үчүгэй бай журнал. Онно эмиэ ынырык интэриэһинэй этэ ити издательство өттүн өттүн билбэт буоллаҕым дии. Ону Миша хаһыакка үлэлээн уже арый да бартын билэр этэ. Журфикска эмиэ үлэлээбитэ, ону примерно билэр хайдах хайдаҕын. Ону мин мин наар маннык вкустаахпын буллаа дии хайдара аныгылыы көрдөрөөрү гынабын. Онно онно үчүгэй интервьюлары ылар этибит биллэр дьонтон. Холобур биһиги биллэр дьоннору, билэр-көстөр дьоннору биир эрэ өттүттэн билэр буоллахпыт. Бу эн курдук бу билигин миигин арыйа хатыгын дии. Мин эмиэ оннук же сыаллаах этим. Атын өттүттэн көрдөрөөрү, уопсайынан бу хайдах кини билиилээх ырыаһыт буолбутун, игин диэбит курдук. Ол, ол эмиэ туспа суол буллаа туох путь. Ону Онно билбитим, хайдахтаах курдук ыарахан олохтоохтор эбит сорохтор, хайдахтаах курдук элбэх короче трудности прошли. Онно аһаҥа билбитим. Онно журналбар Люба Готовцева үлэлээбитэ журналист быһыытынан Лиза Газизова. Самый үчүгэй остуоруйалары, интервьюлары кинилэр суруйаллар этэ. Ынырык астык интервьюлар этэ. Олох киһи ааҕа-ааҕа ытыыр. Онно билбитим ити Настя Готовцева олоҕун, Ирина Елизарова олоҕун, Айталина Адамова, оннуттан элбэхтэр. Онно өссө төгүл бэйэбэр хайаабытым бу туһалаах үлэҕэ үлэлии сылдьабын диэн сөп. Ону хайда эрэ наһаа сөбүлүүр этим. Ити фотосессиялары игин маҕаһыыннары кытта үлэлиибит, реклама устабыт наһаа сөбүлүүр этим. Олох уопсайынан ити процеһы. Бэйэм стилистыыр игин этим. Чуть ли не харска бэйэм түһэрэр этим. Онно кыралаан эмиэ интервью игин ылар этим. Ол иһин ити хайда эрэ суруйарга үөрэммитим онно журнал таһаарар үлэбэр кэммэр. Дьэ оттон онно Мишка барбыта, бэйэм соҕотох хаалбытым, икки сыл таһаарбытым журналбын, онно оттон сабан биспитим, тоҕо диэтэр уопсайынан печатный продукцияны наһаа уже хайда эрэ дьоннор ылымматтар эбит. Сенен маннык интернет цифровизация цифровизация аха онно биллибитэ. Уонна оттон атын проекттаах уже этим. Уже салон красоты Якутяночка арыйан, уже үлэлии хамсыы сылдьабын. Онно журналга ынырык элбэх энергия, ынырык элбэх бириэмэ наада. Опсайынан да үлэлииргэ туох редактор редактор үлэтэ туох соҕус. Устук. Ага. Дьэ онно ити салонмар киирэн, уже салон красоты Якутяночка арыйан Аны кэрэ эйгэҕэ киирдигит. Туох үчүгэй баайдык үлэлии хамсыы барбытым. Эмиэ хайда эрэ толкуйдаабытым. Салон красоты арыйдахпына, миэхэ эмиэ чугас курдук. Холобур, мин ырыаһыт быһыытынан нар кырааскаланабын, бэйэбин көрүнэбин, хайыыбын диэбит курдук сөп. Онно онно нар постоянно туох дииллэр этэ. Ой, Варя, эн наһаа үчүгэй көрүҥнээххин, наһаа үчүгэй таҥастардааххын, үчүгэй баайдык кырааскаланаҕын, уопсайынан кыраһыабай баҕайыгын, эн диэбит курдук. Оттон мин ханыыр этим. Мин наһаа оннук кыраһыабай оһохтум на самом деле. Бэйэм просто хатаан оҥостобун. Аны ити хатаан оҥосторго хас биирдии дьахтар бээтин оҥостон сөп. Маннык ухоженная, үчүгэй. Уопсайынан ити хас биирдии дьахтар кыраһыабай дии саныыбын. Просто бээтин хатаан тириэрдибэт дьоҥҥо диэххэ наада. Уонна оттон ити ол иһин хайдара салон красоты миэхэ чугас буолан салон красоты арыйыам диэн буолбута. Онно эмиэ балтым Рита уже парикмахердыыр этэ. Дьиэтигэр, иһин дьиэтигэр подругаларын оҥорор этэ, кыратык краскалыыр игин этэ. Онно оттон Риталыын давай Рита эн манна миэхэ үлэлээ, хайыахпыт, аа бардын, аха. Дьэ онтон онно саҕалаан үлэлээн саҕалаан киирэн барбыппыт. Бастаан кып-кыра этэ, туохпут саломмут. Онтон улаатан чөбө ремоннаах, ыныктаахай салон красоты Якутяночка арыйбытым. Дьэ онтон үчүгэй бадык үлэлээн-үлэлээн иһэн ол кэмгэ өссө прокат платьев арыйбытым, фотостудия арыйбытым, ол эмиэ туох биир кэмҥэ холобур толкуйдуур этим. Дьоннор маны краскаланаллар, онно ханна эрэ баран фотосессиялыыллар. Тоҕо маны фотосессиялаабыттар миэхэ? Тоҕо манна платье ылбаттар миигиттэн диэбит курдук да. Үчүгэй бэйэтэ кутум в принципе толкуйдуур этим хэп. Но ошибкабын онтон кэпсиэҕим дии. Онтон кэпсиэҕим. Онтон ти үчүгэй бэйэтэ күлэлии сыртахпытына пандемия буолар. Сөп. Пандемия буолбутугар мин хаччым бартын туохха угабын. Оборотка тугу эрэ арыйабын, хайыбын уопсайынан хаччыбын куһаҕан баайытык, куһаҕан баайытык туттар этим диэххэ наада билигин санаатахха. Ол эмиэ биир ошибкам эмтээһэп. Онна ол иһин ити пандемия охсубута бизнеспар. Ити туохтан ремоннаабыт миэстэбититтэн үүрбүттэрэ конкретным образом. Тоҕо диэтэр онно руководстволара иһин уларыйбыт этэ ол зданияҕа. Ол иһин атын помещениены булан, атын дьиэни булан онно көспүппүт. Чэ онно этот центре диэбит курдук дальше үлэлээн киирэн барбыппыт. Но хайдах эрэ ити пандемия кэнниттэн наһаа куттанар буолбуппун. Онно хайдах эрэ наһаа туох буолбут, сложный буолбут уопсайынан. Билигин өйдөөппүн почему так, ну дьоннор хайдах эрэ уже отвыкли ду диэххэ наада ду. Аны мастердарым куттанар буолбуттар, хайдах эрэ, короче, туох атмосфера хайдах эрэ куһаҕан баайда. До пандемии и после пандемии. Онно ынырыктык сылайар буолбуппун салонтан. Онно уже уруккутун курдук маннык наслаждение ылбат этим, удовольствие үлэбиттэн. Оннооттон хабан биспитим. Аны таһан дити арыйан баран хабарга би бэйэҥ оҕолоруҥ буолла дии. Туох баар ис сүрэххиттэн барытын угаан буолла. Үлэ сыраҕын, эниэҕин, өйгүн-санааҕын түүннэри утуйбакка хастаах хас сыл үлэлээбиккин буолуой дии. Онно бу бүгүн хабыллабын диэн токуй кэллэҕинэ төһө эйиэхэ маннык ыараханнык ааһар иһинтикэй? А то уопсайынан маннык сабарга Сабарга наһаа ыарахана суох. Холобур, эн ити шаккар диэбит курдук да өр кэлэр быллаан дии. Мин биир сан аннараа өттүгэр уже хайда эрэ толкуйдаабытым бу саломмун сабыахпын наада. Онно маннык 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 баран иһэн уже хайда эрэ бэйэм привыкайдаан хааллым ити санаабар. Онно оттон уже атын тугунан дьарыктана сылдьабын. Ол бу араас проекттарынан. Ол иһин миэхэ хайда эрэ сынньалаҥ буолбута хап сабыллыбытын кэннэ. Онно тоҕо диэ туох туох баай этэ. Уопсайынан Бэйэм эмиэ сайдар буоллаам дии. Уонна иннин сайдыбыт дьоннору кытта алтыһыахпын баҕарар этим. Маннык интириэһинэй баҕайы творческай баҕайы дьоннору кытта. Онтон салоҥҥа үлэлиир кыргыттар я никого не хочу обидеть сөп син биир туох баайдык толкуйдууллар. Просто бэдик толкуйдууллар. Ол иһин наһаа интириэһинэй оһох этэ. Наһаа внимание уруохха наада наар. Аха. Онтуката ыарахан баҕайы этэ. Лично бэйэбэр моральном и духовном плане. Онно ити ошибканы кэпсиэм диэбитим дии. Ити холобур самай улахан ошибкам туох диэн этэ. Мин бэйэм бартын бэйэм тутар этим, үлэлиир этим. Онно үчүгэй управляющий булан, үчүгэй баҕайы администратор булан хайда эрэ үлэлэтим ити барыта туох баар сфераларбын аха делегируйдаан отон онно управляющий көрдүү сатаабытым ким да ох этэ наһаа куһаҕан уопсайынан туох диэхпин баҕарабын дьоҥҥо ити билигин управляющий туох баар тэрилтэҕэ маннык маҕаһыыннарга улахан сеттарга управляющий наһаа наада Ону дьоннор өттө эбэтэр духайдах бар бюджетка киирэ сатыыллар хэп. Ону ити управляющийдар хамнастара да үчүгэй уопсайынан көрөбүн управляющийдары предпринимателлэр ынырыктык тутуһан олороллор. Ол иһин итиннэ хайахтарын наада, как сказать, Тэнни үлэ барыан наада. Оннук дьону хэптээх дьону булан управляющийдарга наалаҕын Ити ити управляющийдарга диибин. Управляющий холобур кыргыттар дьаллар дии, ити продавец буолаллар хайыыллар аха. Чүй байтык продавец буолан үлэлиэххэ иһин можно диэбит курдук. Но уопсайынан үлэҕин өбүлүөххүн наада, таптыаххын наада. Онон уопсайынан почти большинство үлэлэригэр хайда эрэ бараллар будто просто как будто туох үлэ бар да бар хаччыга эрэ типа обязанность диэбит курдук ону олоҕун барар турар буллаа дии олоҕун бара турар онно эн сөбүлээбит үлэҕэр үлэлии сылдьаҕын онно олоҕун просто олоҕун просто мээнэ баранар диэбит курдук дии оннооттон эн үлэҕин таптаан үлэҕэр таптаан күн аайы барар буоллаххына эн олоҕун оннук же тупсар буллаа дии дии Онно дьоннор акаарылар буолбатахтар дии туохтар руководителлэр, директордар, предпринимателлэр ону барын көрөн олороллор. Онно инник киһи баар буоллаҕына, энтузиастаах киһи баар буоллаҕына, мин холобур бэйэм да ынырык элбэх үчүгэй хамнаска олоруом этэ, үчүгэй байтык мин сыаналаан тутуом этэ ити үлэһити. Уопсайынан киһиттэн тутулуктаах. Маннык үчүгэй бары директор буолуохтарын баҕараллар да. Үчүгэй бай хамнаска ээ мин бу маннык кып-кыра хамнаска үлэлээбэппин. Отон мин санаабар ити опыт буллаа дии. Хас биирдии үлэ опыт. Мин билигин эргиллэн көрөбүн. Онно манар дьарыктаммытым. Ити журналым ынырыктааха элбэх опыт биэрбитэ. Ити салонум ынырыктаах элбэх опыт биэрбитэ. Туохха бизнеска уопсайынан хайдах үлэлииргэ. Уопсайынан туох баар эйгэлэрим онно маны үлэлээтэҕим дии. Ынырыктаах билигин опыт биэрбит. Ол иһин кыра да үлэни эһэнээмэн диэхпин баҕарабын. Предприниматель бастыҥ хаачыстыбата туох быһыылааҕый? Хайдах буолуохтааҕый? Оттон целеустремленный буолуохтаах. Вижу цель, не вижу препятствий диэбит курдук. Буолуон наада дии. Ага, буолуон наада, ага. Оннотон нар сайдыан наада. Сайдыбат предприниматель диэн суох. Эн сайдыбат буоллаххына, онно тугу эрэ предпринимателлии сатыыгын, тугун да иһин биир табыллыбат. Бу тохсунньуга, чулан тохсунньуга быһыылаах дии. Наһаа үчүгэйдик олох бу элбэх дьонтон иһиттим даҕаны. Бэйэм табаарыстарбыттан да иһиттим. Бу бу бүтэһик ханнык буолбутай кыһын? Спектакль диэн. Аха, спектакль. От уоланы харчаны. Бу бу бу. Интикигин наһаа хайҕаабыттар дьоннор. Наһаа да үчүгэй спектакль. Мин бу эйгиттэн иһиттим, ити ини бартын бэйэҥ режиссердаат. Баһаалыста ити туһунан кэпсиэххэ эрэ. Атын бу ити салоҥҥа үлэлии сылдьарын Любовь Готовцевалын ити журналтан Химби барыта маннык олох ситимнээх кэлэн иһэр потихоньку барыта маннык сааллан иһэр, кэлэн иһэр, кэлэн иһэр, кэлэн иһэр. Уонна атынтан атын төрөөн иһэр, төрөөн иһэр. Аха, Любалын биһиги журналга эрэ буолбакка лааҕыр арыйа дьыыппыт диэн. Оҕо лааҕырын онно бииргэ хонон утуйан барытын оҕолору барытын түмэн наһаа элбэҕи иккиэн туораабыппыт. Онно уопсайынан бизнес-партнергар эн 100% туох баар эрэл баар буолуохтаах эрэл итэҕэл диэбит курдук сөп ону холобур онно бэйэбитин үчүгэйдик билбэккэ итиннэ бииргэ хонон бииргэ үлэлээн иккиэн бэйэ-бэйэбитин маннык арыйа турдахпыт дии. Холобур, ити Люба эмиэ кыбыстанньах баҕайы этэ. Оннук үчүгэй баҕайытык суруйар наар ырыалары иһин наар суруйар урут хэп. Билигин ити книгалары иһин суруйар буолбута кэнники кэмҥэ. Онно уопсайынан ынырык туох күүстээх писатель диэхпин баҕарабын. Ону наар миэхэ кэпсиир бу маннык идея баар, маннык спектакль туруорабыт да, маннык эн күлэрим буолуо, наһаа наркоманскай идеялаахпын, маннык холобур бастаан бастаан ити кини авторскай спектакля «Сүлүкүн таптала» диэн. Ону кэпсиир миэхэ Акарва идеялаахпын. Ди онтон саҕаланар диэ. Онтон саҕаланар аха. Өйдүүрүн дуохту аха. Сүлүкүн таптала диэн маннык идеялаахпын, сценарийдаахпын аха. Ону туруорабыт да диэн эмиэ кыбыста-кыбыста ыйыппыта аха. Куттана-куттана вообще ылынар дуохту бу дьахтар Ону тун бэйэм эмиэ ынырык таптыыбын тухтары остуоруйалары, сказкалары дии. Ол иһин фэнтезилары игин сөбүлүүбүн аҕай. Онно отон ылыннаҕым дии сразу. Интириэһинэй байбыттааха. Онно остуоруйатын оҥорон маннык Люба үчүгэйдик сценарий суруйан онно манна эмиэ кыттыһабын сценарийыгар бу маннык гыныахха маннык гыныах холобур развязкатын туох эрэ ключевой моменнарыгар иккиэн маннык туох үлэ уопсай үлэ эһи билбэккит хайдаханна биһиги үлэлиирбитин ити сценарий суруйарбытын дьэ оннуттан бастаан ити туох спектакль буолбута ити иннинээҕи 12 ый кистэлэҥэ эмиэ туруорбуппут отон ол туох концерт-концерт курдук этэ. Ол иһин бу Сүлүкүн таптала уже музыкальный спектакль буолбута. Конкретно онно уже билиилээх Николай Матанановы ыҥырбыппыт, ити близняшка игэрэ игэрэ кыргыттар Туприналары ыҥырбыппыт. Онно Айгыланы ыҥырбыппыт. Айгыланы ыҥырарбытыгар вообще билбэт этибит итинник сүрдээх талааннаах киһи эбит вообще актер диэн ону үчүгэй байтык оонньоон вообще сөхтөрбүтэ уонна бии олоһун таптаатыбыт айгылааны ону вообще ынырыктаах ынырыктык убаастыыбын айгылааны ити профессионал быһыытынан хайдах кини үлэҕэ сыһыаннаһара игин эппиэтинэстээх баайытык уонна оттон как сказать, дириҥник ылынар үлэтин диэххэ наада дуу, этиэххэһин да. Дьон оттон ити сүлүкүн таптала оҥорбуппут, сүлүкүн уонна чучуна Иван Белолюбскайдаах оҥорбуппут барыта ынырык аншлаг буолбута. Ону чэ сүлүкүн тематын хаалларыахха диэн буолбута. Онно былырын эти спектакльлэр кэнниттэн Люба этэр биир өссө идеялаахпын давай от уоланы харчаан оҥоруохха. А хас сценарий хайаабыта, кэпсээбитэ. Ону о давай от уоланы харчаана оҥоруохха диэн диэн буоллааха. Дьон үлэ саҕаланнаҕа дии. Билин эмиэ эттин дитигэ. Хайдах бартааҕыннары Люба Готовцева долгуйа-долгуйа, куттана-куттана бу кыыс ылыныа да ылынымыа дуу диэбит идиэйэтин кэпсиир. Сүллүкүүн туга диэтибит? Таптала. Таптала. Онтон бу хаҕаланна дии. Аны дьэ бу барытын ол бастаан ханаа арабылла дьэ. Ханаа кэллэҕэ дьэ. Любаҕа ханаа кэлбит. Остуоруйа уруйдуур. Хана. Онтон ол ханаатын эмиэ хопта. Эн эмиэ ханаатаҕын дьэ, о оннук буолан сөп. Онтон байытаҕын. Эн эмиэ байыттаҕын дьэ да. Тугу кэпсэтээт хайыгыт. Онтон дьэ олоххо киириитэ бар дьэ. Онтон бу олоххо киллэрдигит наһаа үчүгэй спектакльдэр буола дьон кутун, сүрэҕин, дууһатын таалиир спектакльдэр буолбуттара. Ха. Онтон бүтэрэн бараҥҥыт иккиэн кэпсэттигит да бу туох буолбутуй диэн, тугу гынныбыт диэн. Атын аха, оттон уопсайынан ити наар көрөбүн биир мысльтан ынырыктаахай улахан проект үөскээбитэ бу сүс сүс киһи кыттыбыт курдук уопсайынан ити Буолна дии. буолна киһи кытыннаҕа дии. Аха. Хаччы бөҕөтө хамсаатах. Оннотон ити биир мысльтан буллаҕа дии. Ону туох диэхпин баҕарабын өссө холобур мотивационная передача буоллаҕа дии. Эһиги аттыгытыгар наар маннык эһитини поддержкалыыр дьоннор баар буолуохтарын наада. Оччоҕуна эһиги арыллыаххыт диэн. Холобур, сорохтор олороллор динар критикалыыллар дии, табаарыстара, тухтара игин дии. Ким да ылыммат, ким эрэ сэнниир, ким эрэ завидуйдуур. Оннук дьоннору кытта эһиги тугу да ситиспэккит. Ону сразу маннык барын диэххэ Оннук оннук дьон бар буоллаҕына дии. Биир эрэ киһи өйүүр киһи бар буоллаҕына барыта атын болар диэххэ наада. Барыта таххан иһэр. Барыта таххан иһэр аха. Онна отон мин олохпунан көрдөххө мин мээнэ олорбот киһибин. Ити мээнэ олорбокко онно-манна ону-маны оҥордоҕум дии, ону-маны толордоҕум дии. Дьон бөҕөтүн кытта алтыһан, үлэлэһэн, таах мен олордоххо тохто буолбаппа. Маннык биир туохха үчүгэйдик хайыахха сөп бүрүйэн кээһиэхпин сөп холобур куттал кэннигэр ситиһии баар. Самый сөп. Куттал иннитигэр уһубатах ди. Кэннитигэр итиһии баар. Кутталгытыгар барыаххытын наада. Олох просто ол онно киириэххитин наада. Олох куттанар сиргэр. Олох куттанар сиргитигэр аха. Ол самай эһиги наадалаах миэстэҕит. Олоххутугар. Ол сылдьар. Ол сылдьар аха. Аны дьах харчы. Биһи бу сорох дьоннор хачыттан кидик куттаналлар. Сорох дьон хачыттан куттаналлар. Сорох дьон элбэх хачыны оҥоруохтарын куттаналлар. Аны били эһиги бу аныгы үйэҕэ финансовая грамотность диэн кэллэ. Билигин кыралаан үөрэтэн эрэллэр дьоннору дьэ хаччыны хатаан туһанарга, хаччы кэллэҕинэ хатаан хэпкэ туһанарга. Биһи холобур бу артыыстар деген кырдьык хаччыны хороо түргэнник булаҕын эбэт да. Ол гынан хатаан туһаммакка түргэн баҕардык хайдах кэлбитин курдук ыыта туруохпутун сөп. Аны бу Валя эмиэ бэйэҥ социальнай ситимҥэр эмиэ кэпсиигин аҕай. Хаччы туһунан, финансовая грамотность туһунан, уонна те бэйэҥ хаччыга сыһыанын туһунан кэпсэ. Хаччыга эн билигин хайдах сыһыаннаҕын? Атын мин бэйэм простой семьятын төрөөбүт үөскээбит киһи буоллаҕым дии. Улахан хаччыбыт суох аттанар экономия лыһыччабыт. Мин холобур таҥаспын эти эдьиийдэрбиттэн уже кыччаабыт таҥастарын кэтэр этим диэбит курдук эп. Урукку олохтугунан Урукку олоххо оннук буллаа дии аха. Онно ити уопсайынан хатан хаччыны туттуммат эмиэ кырасааскыттан буллаа дии. Мин мин өйдөөппүн маннык карманный расходтаах на карманные расходы иһин дьонум биэрэллэрин вообще өйдөөппүн. Оннотон биэрэллэр биэрбиттэрин даҕаны холобур бэйэм хадары сразу тугура ыскадынар этим болу билбэтим. Оннук же хаччыбын хатаан туттуммат этим. Ити ырыаһыт буолан наар оту хачылаах этим буллаа дии. Наар үчүгэй баайдык зарабатывала диэххэ сөп. Онно бардын мээнэ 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 аха бэйэм билбэппин даҕаны хаһы өлөрбүппүн бэйэм да билбэппин хаһы бараабыппын диэбит курдук сөп. Онно уопсайынан кэнники кэмҥэ. Кэнники олоххо ити психологиянан иин дьарыктанабын дии. Биир психолог эппитэ холобур предназначение диэн баар дии. Мин хайда эрэ маннык забегаю вперед ди хатыыбын дии. Предназначением тугуй аха мин предназначениябын булуохпун наада иин баҕайыһап. Элбэх буллаа дии тугум ханыырым. Ну туох диэбитэ базовайгын бастаан толор. Ити хаччыгын хайыаххын наада самооценкаҕын хайыаххын наада. Онна доруобуйаҕын доруобуйаҕын бу үс бу үс барыта туох как сказать туоллаҕына туоллаҕына аһа стабильный буоллаҕына үчүгэй баай материальный базалаах буоллаххына эрэ эн ол предназначениеҕа рейн толкуйданыаххын син диэбит курдук Онтуката суох вообще тугу да хайаама даҕаны. Ол барыта туох как сказать куота хатааһын. Холобур, мин хаччыны хатаан туттубаппын, онно кимиэхэ эрэ сэлээннээри гынабын, сөп эппиэтинэспин. Ол иһин мин туохтан эрэ бэйэбин бэйэм туохпар куота хатыыр хатыыбын. Холобур, конкретно олорон хаччыбын ааҕан диэбит курдук ханна да куоппакка, ханна да хайаабакка конкретно бартын билэбин. Бу манны манна манна барыыбын, бу манна маннык наада, бу манны маннык наада. Холобур, 5 сылынан маннык буолуохтаах, биир сылынан маннык буолуохтаах, буолуохтаах. Оттон уопсайынан. Оттон мин наар куотар этим эбит. Хаччыны ааҕарга ээ айкан хайрахан диэн Аны булуохтаах. Уопсайынан стабильная самооценка онтон эмиэ тутулуктаах. Дьаппын баҕарабын. Уонна кыра хамнаас сигин ити өйүн кырабыллаа дии. Диэхпин баҕарабын. Ону дьоннор тыыллар хоҥуллар. Оттон онно чиэһинэ бэйэлэрин көрдөхтөрүнэ элбэх возможноһы ылымматтар, улаханнык да үлэлээбэттэр диэхпин баҕарабын һэп. Ону ол бартын ити короче бартыгар хайыаххын наада, болҕомто ууруоххун наада. Главное доруобуйаҕар эмиэ. Болҕомто ууруоххун наада. Мин хайда эрэ бартыгар мынык тык-тык-тык сыһыдьар курдукпун да кэпсиирбэр. Этэттин дигидик туох булай киһи тирэҕэ холобур ити доруобуйаттан хаҕалаа дииллэр. Холобурда кидик бэйэҕин булунуу. Анан эти эппиэтинэс туһунан ровно эттиҥ дии. Биһи ити эппиэтинэһи уопсайынан үгүс киһи эппиэтинэһи атын дьоҥҥо хүктэрэргэ хаддара чэпчии курдук ордук курдук дьиэ кэргэнтэн хаҕалаан эмиэ диэх баара боростуой маннык болор батта кэргэн таҕыста миин кэргэним иитиэхтээх кэргэним миигиннээҕэр элбэх хаччыны оҥоруохтаах туох эрэ ник эбэһинэстэр кинилэргэ сүктэриллэр курдук эн киниэхэ сүктэрдиҥ аны кини толорботоҕуна дьэ хомойооһунна да эн миин иитиэхтээх Дьэ, холобур оннук курдук буолар. Оннуттан бу дьиэ кэргэн кэлбиччэ, бэйэҥ дьиэ кэргэн туһунан эмиэ кылгастык кэпсээри. Кэргэниҥ? Кэргэним Ньургун эмиэ куоракка улааппыт, төрөөбүт оҕо. Биир сылынан миигиттэн улахан. Тоҥ уопсайынан ровесниктар курдукпут дии. Оннотон быйыл сүбэ бес сылбытын уже толабыт, бииргэ олорорбут. Отон серебряная свадьба дииллэр дии. Аха. Үрүҥ көмүс свадьба октябрь бүтүүтүгэр буолар. Эҕэрдэ диибит. Пока эҕэрдэлээбит. Эсэ время бар. Туох буолара биллибэт диэн Ту-ту-ту. Онно атын туох диэхпин баҕарабын. Атын бу олоххо биһиги Ньургуннун арааһы барына. Арааһы барытын астыбыт. Олох просто арааһы барытын туох күүтэр өссө биллибэт диэбит курдук. Отон билигин хайда эрэ бартыгар уже бэлэм бэлэм курдукпут. Уопсайынан семейный олоххо барыта баар буолуохтаах. Ону эмиэ эмиэ того этиэхпин баҕарабын. Барытыгар ити эн развивайся буолбат буоллаххына, сайдыбат сайдыбат буоллаххына, барытыгар куһаҕан буолар. Ити семейнэй олоххор эмиэ. Но мин холобур ынырык нервнэй этим. Эдэр дьон. Ынырык скандальнай этим, отон уопсайынан олохпутугар аха просто отон наар этиһээр этибит. Ньургун просто тулуйан кэллэ дии. Ньургун барытын тулуйан кэлбит киһи. Онно Ньургун миигин ынырык элбэххэ үөрэппитэ. Таптыырга, самое главное, таптыырга үөрэппитэ. Мин холобур чиэһинэ эттэххэ, семьябар папам наһаа оннук внимание уурбатаҕа биһиэхэ оҕолорбутугар, оҕолорго. Мамам эрэ отон биһитини турурдаҕа дии атахпытыгар бэйэтэ элбэх үлэҕэ үлэлээн биһи бэйэбит эрэ ыһыдьар этибит, дьиидэрбит көрөллөр этэ. Ону билиҥҥи тугунан психологтар хайыылар бытта үөрэтэллэр, таптал баар буолуохтаах буоллаа дии. Ону миигин тапталга ким да үөрэппиттэҕэ, хайдах таптыырга. Холобур, мамам сороҕор иногда редко маннык сылдыыр этэ. Ол самый туох, как сказать, событие было. Ага. Мама меня поцеловала диэбит курдук. Сөп элбэх элбэх буоллахпыт. Аны ким эрэ сыллаатаҕына, ким эрэ өйгөнөр диэбит курдук. Оннук аха. Онон хайда эрэ бэйэм бэйэбит бэйэм бэйэбэр сылдьарбар үөрэнэн хаалан хайдах эрэ маннык киһини атын киһини таптыырбар билбэт этим. Ону ол Ньургун миигин ылан хайда эрэ уопсайынан биһиги биһигини туох судьба нас свела диэххэ иһин оннуттан кини эрэ биһиги бу сүбэ биэс сыл устата олорбуппут кини туга өҥөтө аха Өҥөтө улахан. Аха. А так мин ыскайдана дьиэбит. Кини уопсайынан миигин тулуйан, миигин тутан ырыттаҕа дии. Оттон оттон мин бэйэм эмиэ туохпутугар, семьябытыгар интириэһинэй оҥоробун семьябытын, олохпутун интириэһинэй ити путешествие дуубут. Оттон уопсайынан миигин кытта олорорго наһаа ыарахан быһыылаах. Олох как на вулкане олороҕун курдук да. Оттон билигин өссө сааһыран хайда эрэ туох Уоскуйбукка Оттон уопсайынан үчүгэй баайытык олорбуппут бу сыллары оҕолорбут уже улаатан Туох диэхпин баҕарабын, убаастабыл баар буолуохтаах, самое главное. Сыаналааһын баар буолуохтаах. Оттон таптал эмиэ баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Эмиэ адекватно көрүөххэ наада. Холобур, ити көрөбүн кыргыттар наһаа эмиэ хайыыллар, атаахтыыллар дуу хайдах дуу аха хаччыр өттүгэр көрөр буолбуттар. Үчэ уопсайынан дьээдьэлэри Аха, дьээдьэ диэн эмиэ киһи буолааччы. Отой киһи. Аны кини син биир эмиэ тапталга маннык тепле, да, сылаас туох наадыйар буоллаҕа дии. Уопсайынан маннык энергообмен баар буолуохтаах. Дьахтар дьээдьэни маннык энергия энергия биэриэхтээх. Уопсайынан хайдах биэрэрин забота о нем, любить его диэбит курдук да. Хайдах дьээдьэ энергия биэрэр чүчүтүгэр подарок биэрэр, бартын безопасность оҥорор, дьиэтин-уотун маны бартын хайыыр, оҥорор. Дьэ, короче, инник. Онно уопсайынан чувство юмора баар буоллаҕына наһаа үчүгэй буолуо. Онтон уопсайынан близость, близость душевная наар кэпсэтиэххэ наада. Кэпсэппэт дьон оҕолоро да туох баай буолан хаалаллар, комплекстаах баай буолан хаалаллар. Кэпсэтэр дьоҥҥо маннык син биир туох баар. Открытость, близость диэбит курдук. То диэхпин баарабын. Тугун өйдөтү Бу силбэбиэс сыл кирдик арааһа ааһаҥҥы силбэбиэс сыл диэн элбэх ээ. Үрүҥ көмүс сыбаайба диэн бу биһи биһи көлүөнэ бэйэбит кэлэн соһуйан олорор диэххэ. Дьоллоох дьиэ кэргэн кистэлэҥэ. Икки тылынан оччоҕо туохха хатар диэтиҥэ? Убаастабыл. Онно, наверное, благодарность. Благодарить друг друга. Поним... Ну вот адекватность баар буолуохтаах семье, понимание, что кто что вкладывает в семью диэбит курдук. И дядя да өттүттэн, тетя да өттүттэн. Социальнай ситимҥэр аһаҕастык кэпсиигин ээ. Ити мин баарбын ийэхэ аһаҕастык кэпсиигин. Буолбуккун бардын кэпсиигин. Маны дьэ билиммит этин дии. Я лентяйка диибит. Бар лентяйка. Сүрэҕэ суох буолуу диэн иһэр. Аны ыллаҕына көр, бу маннык тэннэн көрүөххэ ити этэҕин бин сүрэҕэ суохпун быһылаах диэххин сөптөөх. Гынан баран оҥорбуккун барытын көрдөххө, ну бырастыы гына. Халан сүрэҕэ суох кииннэ ханна сылдьар эбитэ буолла диэбит курдук көстөр туораттан аха. Онуттан ити онтукайгын кэпсээр ити сүрэҕэ суохпун диэни тоҕо инник тиһананаҕын холобур. Аты сүрэҕэ уохпун диир ити дьиэбин хомуйарбын сүрэҕин дьиэбин холобур мин туохпун аха миха мин турукка эрэ киирдэхпин ханнара чэ дьиэбин үчүгэй суйуохпун тарыахпын син эһэм маннык үчүгэй баайдык ас астыахпын син жестко асчыппын а так аха онтон туох иэйии уох буоллаҕына маннык Хайдах вообще Махтал Ньургуммар итини барытын кини өйдүүр. Холобур биир-икки күн просто маны кытабын, сериал көрө-көрө маны тугу да оҥорбоппун. Ону барытын өйдүүр, ону туох холобур урут маннык чиниирнэдиэхчэйин баҕайы этэ, ото билигин уже туох да диэбэт өйдүүр. Аны доруобуйабын доруобуйа көрүнээһиҥҥэ тигиириэххэ дии. Доруобуйа көрүнээһин биир хаамай кирдик ыарахан оҕуса. Холобур да эти залга сылдьаҕын билэбит. Билэбин дии иккиэн биир залга сылдьабыт. Холобур бэйэни көрүнүү диэнтэн онтон хаҕылынар буоллаҕа да. Холобур бэһаҕастык кэпсээрэ холобур. Это мен уже уруккаттан спордунан дьарыктанабын. Кыра сыдьаарын, оҕо сыдьаар, подросток сыдьаарын вообще тустууга сырытым. Дьыбыттардаахпын диэбит. Икки сыл, икки да биир сыл тустуунан дьарыктаммытым. Күрэхтэргэ иһин кыттыбытым Республикаҕа иккис миэстэлээхпин. Ну, уопсайынан спортка сыһыаннаахпын аха сөбүлүүбүн эти фитнес. Фитнес кэлбитигэр сразу нормально дьарыктанар буолбутум. Бастатан, бастатан, бастаан эти Синди Кроуфорд кассеталар бааллар этэ ди урут тоҕонусулардаахха онон иин дьарыктанар этим подругаларбын, балтыбын кытта. Онтон спортзалга кынар сылдьар этим. Хайдара бэбин маннык спордоһуох просто мээнэ ыһыттар иһин өйдөһөппүн. Чэ, хайдара там 4-5 ый иһин дьарыктаммаппын, онтон син биир ханнара дьарыктанабын диэбит курдук. Онтон туох буолбута? Төрдөн, төрдөн мун ааһан баран, жестко буоллум. Ну хайдара вообще ненормально, аны нервнэй баай буолан хаалбыппын хайдара что-то не то аха. Ону туохха ким диэн подругаларым Николай Николаевич диэн бар доктор эндокринолог бар онно аһырыт. Дьиэ онно тиийдим ээ, үчүгэй баайтык барытын кэпсээтэ хайдах тоҕо маннык буоларын, тоҕо бу маннык буолбуккун. Оказывается, ынырык улахан анемиялаах эбиппин, гормональный туох вообще ыһылла аалбыт гормональный фон. Ол иһин онтукайбын бартын билигин билиҥҥээҥи дылы ити 2020 сылга барбытым. Онно потихо маннык здоровьянан уже көрүнэр көрүнэр буоллум. В том плане витаминизацияланабын хэп. Оннотон үчүгэй буолан хаалдым уже энергиялаах. Вообще энергиям суох этэ. Просто маннык ыстыахпын эрэ баҕарар этим. Онно өссө ол анемиялаах киһи өссө залга сылдьар это вообще очень опасно на самом деле. Онно, онно перерывтаабытым сыл курдук вообще дьарыктаммат этим здоровьябын көннөрө. Онно оттон билигин ну уопсайынан хайда эрэ киһи маннык туох буллаҕа дии кыл онно физическая син биир активность баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Онно аспыт үчүгэй буолуохтаах, физическая активность баар буолуохтаах. Онно то билиҥҥи кэмҥэ холобур урут дьоннор астарыттан барытын ылаллар этэ витаминнары. Билигин билэрин курдук аспыт мөлтөх оҕус. Чэ биһи манна өссө Саха сиригэр олорон арый да үчүгэй этигин сиибэй этигин диэбит курдук дии. Оннотун экологиябыт оннук маннык холобур кэнники кэмҥэ рак ыарыы наһаа элбээбит дии. Ти барыта просто так буолбатах буоллаҕа дии. Ти барыта биһиги аспыт воздух наш туохпут образ жизни. Ону уонна образ мыслей. Бу манна жестко тутулуктаах. Вообще уопсайынан хайдах саныыр, саныырын туоххар охсор эбит телоҕар. Холобур, стресстаатаххына туох баар гормон вырабатывается, который конкретно влияет на тело твое. Онно хайыыр элбэх буоллаҕына уже организмҥын сиэн кирэн барар, онно ол бу араас ыарыылары тахсаллар. Онтон ити наар үчүгэй баайдык санаалаах эндорфин тахсар, гормон счастья. Оччоҕуна ол таҕыстаҕына эн энергияланаҕын барыта хайда эрэ то состояние үчүгэй баай буолар буоллаа дии. Онон ити итини барытын на физическом уровне бу саныырбыт барыта охсор. То есть ол иһин үчүгэй байаналаах сылдьыахха наада. Сенен үчүгэй баһаналаах ырыттаххына эн доруобай буолаҕын, кыраһыабай буолаҕын, эдэр буолаҕын. Это бары ону кэпсииллэр хэп дьон бэйэтэ итэҕэйбэт тоҕо эмиэ эпиэтинэһи кимиэхэ эрэ биэрээри гынар түһэрээри гынар. Дьэ бу биһиги куһаҕаннык олоробут, президеммит мөлтөх, ким эрэ там директорбут куһаҕан, оннук маннык да ким да буруйа суох эн куһаҕаннык от того, что плохо выглядишь, от того, что ты нездоров, эн эрэ буруйдааххын в том, что ты плохо выглядишь. Диэхпин баҕарабын. Ону туох дьэ билигин миигин туохтар көрүөхтэрэ дии орто саастаах дьоннор. Ону мин бу маны тиэрдиэхпин баҕарабын эдэр олор отучча отучча саастаах дьоҥҥо бэйэҕитин доруобуйатын көрүнүн уже билигин билиҥҥэттэн холобур мин бу маны барытын билэр если бы я знала эту информацию билигин билэр информациябын отут сааспар хайдахтаах курдук өссө просто ынырык эдэр кыраһыабай көрүҥнэниэм этэ үчүгэй элбэх энергиялаан тугу барытын ситиһиэм этэ бу ситиһэргэ энергия баара ынырык тутулуктаах энергия хантан тахсарый доруобуйаҕыттан доруобуйа хантан тахсарый бу сырдык санааҕыттан барыта маннык күүс хантан ылаҕын эбээ Күүс отун эппитим курдук. Айарга тутарга. Доруобуйабыттан иһин да. То уопсайынан мин бу олоҕу ынырыктык таптыыбын. Мин турабын, ой наһаа үчүгэй күн буолла, үчүгэй завтрактыыбын, эбиһээт завтрактыыбын. Мин вкусненько поесть вообще обожаю диэбит курдук. Сөп куһаҕаннык мээнэ манык хантан эрэ аһыыр сөбүлээбэппин. Вкусненько поесть үчүгэй баайдык девизтаахпын эһэм. Оннотон ити спортзалга хайдара урут через силу сылдьар этим. Билин бараммын я наслаждаюсь. Телобын ин чувствуйдуубун хайдара үчүгэй баҕайы. Холбор уопсайынан короче все дела, которые я делаю в день, я наслаждаюсь этими делами. Диэбит курдук. Я получаю удовольствие. Билигин бу, бу туохпар окружениябар мээнэ дьоннор суохтар. Ким да маннык вампир, ким эрэ тугу эрэ куһаҕаны миэхэ баҕарар киһи суох. Мин аттыбар үчүгэй эрэ дьоннор. Ол иһин барыта миэхэ хайдара маннык туох приятный ма олорорго. Ол иһин ити туохпун олохпун оннук оҥоро сатыыбын. Дьиэбин даҕаны, то блин дьиэбин ремоннаатахпына вообще үчүгэй буолуом этэ диэн баҕа санаа баар. Оннуттан уопсайынан уопсайынан то, что тебя окружает, это и есть ты диэбит курдук диэхпин баара. Маннык этиини аахпытым аһа самый ыарахан үлэ киһи бэйэтин бэйэтин кытта үлэтэ Эн социальнай ситимҥэр эмиэ маннык суруйбут этиҥ. 2023 сыллаахха бэйэбин буллум, бэйэбин биллим дии. Аҕыста дьэ. Хайдах? Те оттон эппитин курдук самый ыарахан үлэ бэйэҕин кытта үлэлиир дии. Ону ити эмиэ психолог психология бар бытта. Психология өҥөтүнэн мин бу билигин арыллан аҕай сылдьабын. Сөп уопсайынан киһи маннык зажатай буоллаҕына эгин тугу эрэ иһигэр туох эрэ травмалаах. Ол травматын эмтээтэҕинэ биирдэ эрэ барыта киниэхэ үчүгэй баайдык табыллар. Биирдэ эрэ кини бу олоҕу таптыыр. Биирдэ эрэ бу киниэхэ барыта арыллар, табыллар диэбит курдук. Маннык мээнэ маннык үөһэттэн туох да кэлбэт. Холобур, чэ, до 40 лет сөп эн хайда эрэ маннык в кредит хайыаххын сөп олоруоххун сөп. Барыта хайда эрэ табыллар. После 40, извини, дорогой, дорогая хэп, плати по счетам буолан тахсар. Ити доробийан хайыыр, ити хаччын, ити окружениен, ити социальный ситимин диэбит курдук. Уопсайынан, после 40 барыта биллэр эбит. Билигин бэйэҕин хайдан бааргынан сөбүлүүгүн дуу? Отон сөбүлүүбүн, конечно же, таптыыбын, но син биир үлэлиибин дальше. Өссө бар үлэлиир туох. Поле не пахано диэбит курдук, ага. Дальше пахаем. Билигин маннык хараххар оҥорон көрө. Варя Максима тоҕуһан саастаах эмээхсин буолан, билигин бу олорор Варя Максимаҕа туох сүбэ биэриэ этэй? Туох диэн сөбүлүө? Доруобуйаҕын, доруобуйаҕын көрүн, тойом. Конечно же, оннук буоллаа дии. Мэн ыһытыма, наар тугунан эрэ дьарыктан, хаччыгын көрүнэ сырыт, хаччыгын үлүннэрэ сырыт, туохтан да куттаныма. У тебя все впереди еще. Бартын дикигер. Варя, ыҥырыыбын ылан кэлэн кэлбиккэр махтал. Махталыах. Мин саныахпар үчүгэй баайдык бэйэҥ ис сүрэххиттэн аһаҕастык кэпсээтиҥ. Оннуттан өссө даҕаны инникигэр айа-тута үлэлии иһэрит. Олох бэйэҥ бу ис күүһүҥ олох эйиэхэ баара көстөр. Олох ити Төлөпүөнүн нөҥүө олох хайыы сылдьар буолар, хандаара сылдьар диэбиккэ Онон хасса үлэлээн ылыммытын барыта хатанан истиҥ. Өссө элбэх дьоҥҥо-сэргэҕэ испиктээкиллэр бэлэхтээҥ, өссө элбэх үлэтэ оҥоруҥ. Онон биллэн турар бу барыта бу билигин көрөөччүлэрбит даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ даҕаны эһиги бу айаргыт-тутаргыт туох эрэ кинилэргэ туһалааҕы биэриэҕэ диэн бигэ диэн эрэллээхпин. Онон эйиэхэ улахан махтал. Уонна дьэ билигин Варя Максим эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэр махталгын уонна кимиэхэ махтанаргын пожалуйста тиэрдиэххин сөп. Махтанабын. Бастатан туран бэйэбэр бу олохпун бэйэм оҥостубуппунтан оттон уопсайынан бэйэбинэн ыныртык киэҥ туттабын. Билигин бу хайда эрэ санаан ыллыбыт дии барытын наада элбэҕи оҥорбут эбиппин. Онтон онон махтаныым этэ көрөөччүлэрбэр наар миигин поддержкалыыллар, наар миигин өйүүллэр. Махтаныам этэ табаарыстарбар, алтыһар дьоммор барыларыгар эһиги миэхэ күүс биэрэҕит, кинилэр күүс биэрэллэр. Онно бу олохпун киэргэтэллэр. Махтаныам этэ дьоммор наар өйүү сылдьаллар, наар миигин таптыыллар, наар миигин миигинэн киэҥ тутталлар. Вот. Онно махтаныам этэ эйиэхэ, Эдик, ыҥырбыккар. Бу сахалыы маннык интервью биэриэм диэн билбэтэҕим. Наһаа криминальный буолбатах ини диэн аныыбын. Үчүгэй, үчүгэй. Оннуттан хаамай Бу манна эти эттиҥ дии кирдик эн бу куоракка улааппыт оҕолор оннук эйгэҕэ улааттаххытчы нуччалыы тыыннаах, нуччалыы хаҥалаах гынан баран бу билигин бэйэҕит кирдик ис сүрэххиттэн аһаҕастык хайдах хатыыргынан үчүгэйдик хаҥараҕын хахалыы хайдах хатыыргынан кэпсэтэҥҥин олох куттаммаккаҕын кирдик бастаан куттаммытым диигин бат эмиэ кутталбыт кэннигэр эрэ кэлэ бэйэҥ эттиҥ дии куттал тугар Отон бу билигин интервью биэрдим хайда эрэ астынным бэйэбиттэн. Хатан дьэ хаҥарар эбиппин, наһаа оннук куһаҕана суох эбиппин. Онно оттон уопсайынан урут рукаттан туохтаахпын биир маннык страхтаахпын. Урут мин сахалыы вообще куһаҕаннык аҥарар этим буллаа дии. Онно даже ханаабын хатаан тириэрдибэт этим. Ол иһин дьоннор миигин хайда эрэ тупица ду дии саныыллар эбит. Онно кэнники билбитим. Онно дии саныыллар эбит дии. Холобур, нууччалыы үчүгэй баайтык аҥарабын уонна тухпун мысльбын маннык тириэрдэбин буллаа дии. Оттон бу сахалыы Уопсайынан куттанымыахха наада эбит. Эн сөпкө эттин. Махтал эйиэхэ бу мантан ыла олох сахалыы интервьюттан уже куттаныы Ыҥыран иһин, ыҥыран иһин диэ. Ыҥыран иһин. Варя Максима хаҕас диэ. Варя кирдик үс сырахпыттан махтанабын эйиэхэ эмиэ. Өссө даҕаны үүнэ хайда тур. Онтон быраһаадьаппаппын. Өссө даҕаны ситиһиилэр тахсыахтара, өссө даҕаны кэпсэтиигэ элбэх уларыы кэлиэҕэ дии саныыбын. Өссө кэпсэтиэхпит диэн бигэ диэн эрэллээхпит. Махтал. Махтал. Сэр уонна дьоммутугар сэргэбитигэр бука бары биһини кытта өрүү буолагытыгар эһиэхэ улахан махталбытын тиэрдиэтибит. Киирэн подпискаланаргытын умнумаҥ уонна хас биирдии биэриибит бу дьоҥҥо-сэргэҕэ туох эрэ туһалааҕы аҕалар. Маны ыччаттар көрдөхтөрүнэ кирдик ситиһиигэ тиийиэхтэрэ. Бу ситиһиилээх дьоннору ыҥыраммыт эмиэ мээнэҕэ ыҥырбаппыт. Кинилэр бу хайдах этиспиттэрин, кинилэр туох ыарахаттара ааспыттарын бу ыччаттарга көрдөхтөрүнэ ситиһии суолугар кинилэр суоллара түргэн буолуон сөп дии саныыбын. Онон подпискаланаргытын умнуман, лайк тураргытын умнуман, арба Варя Максима кэпсээнигэр, хаҥатыгар, бүгүҥҥү сэһэнигэр киириҥит комментарийдаргытын эмиэ хасса суох суруйун, барытын аагыахпыт, барытын көрүөхпүт. Одаттан суруйар дьоҥҥо эмиэ сороҕо көрдүүһүлээхпинэ баара наһаа маннык туох тылларынан хаҥарбаккаҕыт холобурда наһаа баалаабаккаҕыт ис сүрэххиттэн үллэстэҥҥит санааҕытын биэриҥ үллэстиҥ диэн баҕа санаалаахпын. Ону таныыскы көсүөххэ биэриигэ көсүөххэ дылы. Махтал.